Инкеке лекнӗ ҫынна ҫӑлма васкас туртӑм вӗсен юнӗнче. Ҫак ырлӑх ашшӗнчен ывӑлне, унтан мӑнукне, кайран унӑн ачисене куҫса пырать. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ шкулӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакан Нягинсен йӑхне халалласа тӗлпулу иртрӗ. Республикӑри чи малтан йӗркеленӗ пушар хуралӗсем пирки сӑмах хускатсанах Энӗшпуҫ ялне аса илетӗн теҫҫӗ тӑван тавралӑх историйӗпе кӑсӑкланакансем. Кунти халӑх пирки ырӑ ят ахальтен сарӑлман. Энӗшпуҫсем пушар хуралне ӗлӗкренех пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. 1929 ҫулта вара колхозсем йӗркеленме пуҫланӑ чух кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлекен пушар постне йӗркеленӗ. Ҫакна тума коллективизацине хирӗҫ пулнӑ ҫынсем ялти тырӑ кӗлетне ҫунтарса яни хистенӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫамрӑк председатель Федоров Василий Федорович ялта пушара хирӗҫ кӗрешме служба тума шутланӑ. Ҫакӑ службӑна ертсе пыма вӑл Кырдыков Константин Петровича ятарласа уйӑрнӑ. Пирӗн чиркӳпе юнашар ҫакӑ инвентарьсем валли сарай тунӑ. Унта ӗнтӗ, паллах, пулнӑ ҫунасем, урапасем, пичкесем, витресем. Паллах, пулнӑ пакорсем. Ҫавӑнпа та ял варринчех пушар хуралне йӗркелесе яни вӑл питӗ лайӑх пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсене пӗлтерме чан пулнӑ. Аслӑ чанран вӗрен антарнӑ. Пушар пулсан ҫак пысӑк чана ҫапса халӑха пушара хирӗҫ кӗрешме чӗнсе кӑларнӑ. Ҫулсем иртнӗ май пушар хуралне тӗрлӗ вырӑна куҫарнӑ. 21-мӗш ӗмӗре кӗрсен пуҫаруллӑ ял-йыш пӗрле пухӑнса нимелле ҫак ҫурта туса лартма вӑй ҫитернӗ. 2017-мӗш ҫултанпа унта икӗ машин тулли шывпа ларать. Кунта кашни вӑхӑтрах Прокопьев Павел пожарнӑй хуралта тӑрать. Унсӑр пуҫне пирӗн халӑх дружини йӗркеленнӗ пушарпа кӗрешме. Вӗсем хӑйсен кӑмӑлӗпе хӑйсем тухаҫҫӗ пушарсене сӳнтерме, хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен тракторӗсем пур, пичкепе, шывпа. Инкек-синкек тухас пулсассӑн тӳрех ҫавӑнта тухса каяҫҫӗ. Ҫак яваплӑ профессие сума суса ял-йыш кунтах асӑну вырӑнӗ те тунӑ. Пушар сӳнтерекен ҫулӑм айӗнчен илсе тухнӑ ачана хӑй аллинче йӑтса тӑрать. Ҫак гипсран тунӑ палӑка Энӗшпуҫсем 2016 ҫулта вырнаҫтарнӑ. Республикӑри ялсене илес пулсан ку вӑл пушар хуралӗ ҫумӗнче вырнаҫтарнӑ хӑйне евӗрлӗ пӗртен-пӗр скульптура шутланать. Пурнӑҫне чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе ҫыхӑнтарнӑ ентешӗсене Энӗшпуҫсем ялти шкулта хапӑл турӗҫ. Сцена ҫинче ултӑ сыпӑка ҫитнӗ пушарҫӑсен династине, ҫак тытӑмра чылай ҫул тӑрӑшнӑ ветерансене чысларӗҫ. Пирӗн Кырдыков, Константинов, Нягинсен ӗҫ династийӗ вунӑ ҫул каяллах пин ҫултан иртнӗ. Унтанпа тепӗр ҫӗр ҫул тата хутшӑннӑ. Ҫак усӑллӑ ӗҫе тивӗҫлӗ тӑсас килет. Сумлӑ ветерансен йышӗнче Атайкассинче ҫуралса ӳснӗ Афанасий Васильев вӑрҫӑ ветеранӗ те пулчӗ. Пушар тытӑмӗнче 40 ҫула яхӑн ӗҫлесе Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗ хисеп паллине тивӗҫнӗ вӑл. Паттӑрсен ырӑ тӗслӗхне халалласа шкулта ҫар мухтавӗн музейне йӗркеленӗ. Кунтан вӗренсе тухакан чылай ҫамрӑк ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинче ҫӑлавҫӑна вӗренет. Нумайӑшӗ пушар хуралне ӗҫе вырнаҫать. Хам ҫак ӗҫе суйласа илнӗшӗн эп пӗртте кулянмастӑп, питӗ савӑнатӑп. Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Ҫак ӗҫе суйлама мана хамӑрӑн ветерансем пулӑшнӑ. Хӑйсен ырӑ тӗслӗхпе вӗсен шанӑҫне тӳре кӑларас тетӗп. Савӑнӑҫлӑ пухура вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешекен ҫамрӑксен нумай пулмасть йӗркеленнӗ дружинине присяга тыттарчӗҫ. Улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗш классенче вӗренекен 12 ача хӑйсен ирӗкӗпе пушар сӳнтерес ӗҫе хутшӑнма хатӗррине тупа туса ҫирӗплетрӗҫ. Классенче вара чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчи специалистсем ачасемпе ятарлӑ уроксем ирттерчӗҫ. Тӗрлӗ инкек-синкекре хӑйсене мӗнле тытмаллине тата ҫынна мӗнле пулӑшу памаллине вӗрентрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.